warahmatullahi wabarakatuh. Bri that saleuem. Saleuem sunat bri wajéb seuôt. Meunyoe tadeungoe saleuem hana taseuôt, pada huköm jih beudosa. Teuingat lôn tuan bak jameun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bak saboh beungoh Rasulullah geujak seumayang suboh beusama Saidina Ali. Di pertengahan jalan meurumpok ngon sidroe hamba Allah nyang tuha. Tata cara dalam agama Islam, hormat menghormati nyan geuyue lam agama wajéb. Meunyoe tajak moto, ngon moto tajak nyan payah tahormati ureuëng nyang jak ngon honda. Bila tajak ngon honda, payah tabi penghormatan keupada ureuëng jak ngon gita angén. Bila tajak ngon gita angén, wajéb tahormati ureuëng jak ngon tapak. Bila tanyoe muda, wajéb tahormati orang tua. Karena Saidina Ali merasa diri gobnyan leubeh muda daripada ureuëng nyang meurumpok keue geuh, geujak likot bacut-bacut, cara geuhormat, hana geulintas. Trok bak pintoe peugah masjid, ureuëng tuha nyan hana geutamong lam masjid, geubai lé óh laén. Sedangkan saat watée sholat suboh. Keuneuk geutahui lé Saidina Ali soe gobnyan seugeun-seugeun seubeunarnya, geutegur deungon saleuem ahli syurga. "Assalamualaikum Abu Nek," hana geuseuôt. "Assalamualaikum Abu Nek," hana geujaweueb. Lhée goe geubi saleuem meusigoe hana geuseuôt. Geubeudôh Saidina Ali jak peuriksa, teunyata kon ureuëng Islam, ureuëng Yahudi. Nyang keujeuet bila tadeungoe saleuem lé geutanyoe han tatem seuôt dan óh tajak saboh-saboh teumpat óh tabi saleuem hana jiseuôt, nyan beurarti kon ureuëng Islam. Nyan, meunurot geupeugah seujarah nyan. Teuma malam nyoe kon nyan peureulée tapeugah, lôn cibi sigatot saleuem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallahul khaliqul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin awwalina wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Setelah geutanyoe pujoe syukur keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana lé Allah mantong geubri keuseumpatan keupada geutanyoe panyang umu, seuhat badan, ringan langkah, lapang dada, jiôh daripada segala mara bahaya, seunang hati, sehingga trok talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe pada malam nyang berbahagia nyoe. Nyang hana tujuan laén mi, seulangkah tagrak dari rumoh, siribée langkah trok bak tujuan, taharab rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seulaweuet beserta saleuem sabe-sabe geutanyoe peusampoe keupada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba manusia dari alam neuraka keupada alam syurga, yaitu alam jahiliyah keupada alam Islamiyah. Sehingga meurumpoklah jalan keupada geutanyoe nyang seulalu jalan nyoe taharab dan talakée ihdinas siratal mustaqim, yaitu jalan nyang beunar. Kemudian saleuem seujahteura geutanyoe peusampoe juga keupada ahli waréh, keuluwarga, sahabat beliau sekalian. Ateueh keurjasama para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tegaklah kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebagai aneuk kunci pintoe tamong syurga. Kemudian seulaweuet dan seujahteura juga bék tuwoe geutanyoe peusampoe keupada penerus Rasulullah, penyambung lidah Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu pada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang na sidroe sapat duek pada uroe nyoe, sesuai dengan kata Rasulullah, "Al ulama warasatul anbiya," ulama sebagai pewaris daripada nabi. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syurga. Di sinoe hana tuwoe lôn tuan mengucapkan saleuem takzim yang pertama sekali kepada pimpinan dayah yaitu dayah geutanyoe nyang na saát uroe nyoe. Saleuem takzim ulôn tuan juga kepada Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah, gurée-gurée pengajian dalam gampông nyang na hadir pada malam berbahagia nyoe. Penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Kepala Desa dan perangkat desa, yaitu Desa Panté Bayam. Seterusnya penghormatan lôn tuan nyang hana terhingga kepada panitia pelaksana dakwah nyang ka geumeususah payah, geukorbankan teunaga dan pikeran demi teulaksana acara pada malam nyang berbahagia nyoe. Talakée bak Allah Subhanahu wa Taala bandum geutanyoe atas niat kebajikan, atas niat kebaikan nyang takeurjakan. Semoga beugeuteurimong lé Allah dan satu saat akan geubri pembalasan. Allah tidak pernah merasa dusta, tidak pernah sulit, tidak pernah berbohong. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat saboh nyang baik, Allah akan geubalas 10. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Tuhan tidak pernah mengingkari janji. Penghormatan lôn tuan juga kepada Bapak Protokol nyang ka geuseudia watée keu lôn tuan malam nyoe bertindak sebagai penceramah, dan penghormatan lôn tuan kepada mak dan ayah sekalian nyang ka neutinggalkan kesenangan dan kepentingan droeneuh, nyang malam nyoe jak keunoe tujuan hanya satu, tidak ada dua, harap reda Allah Subhanahu wa Taala, supaya semua mendapat kebaikan. Teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada santri dan santriwati, pemuda dan pemudi khusus Panté Bayam, sebagai generasi penerus, karena ulama tasawuf menyatakan, "Inna fi yadi subbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara di tangan-tangan generasi muda. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan asoe syeuruga. Malam nyoe mantong suasana buleuen Syawal. Jadi, sekalian sambil memperingati hul hari ulang tahun meninggalnya Tuan Guru Besar geutanyoe nyang na disinoe, sekaligus dengan halal bihalal. Jadi, halal bihalal nyoe memang judul daripada dakwah bulan Syawal. Sabab jih mi, meunyoe buleuen Maulud dakwah jih memperingati lahé Nabi. Buleuen Rajab dakwah jih, yaitu Isra dan Mi'raj. Buleuen Sya'ban dakwah jih menyambut bulan suci Ramadan. Buleuen Ramadan dakwah jih memperingati nuzulul Quran. Buleuen Syawal dakwah jih halal bihalal. Nyan meumandum mi nama daripada dakwah. Yang tujuan satu, tidak ada dua, yaitu suruh ma'ruf, cegah mungkar. Itulah urusan dakwah. Da'i yad'u dakwah, mengajak manusia kepada kebaikan. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, mak dan ayah sekalian, malam nyoe tabicarakan lé geutanyoe judul jih tacok halal bihalal, tapeugah haba, nyoe lam basa laén geupeugah cubit-cubitan, senggol-senggolan. Tacubit sinoe biôk, tasenggol sideh bacut. Jadi, istilah jih gulée rampok atau gulée pliek. Jadi, kemudian sigohlom tabicarakan panjang lebar, nyang peureulée lôn harab bak droeneuh nyang ka trok keunoe boh inong atau agam, nyang ka rayeuk ka dewasa, yaitu sudah penuh akal, sudah bisa mempertimbangkan baik atau buruknya. Lhée boh faktor. Yang pertama, 'oh trok keunoe lôn watée saat berbicara, droeneuh nyoe mamandum wajéb. Zikir nyoe kon meuratéb teuh lôn peugah haba. Makna zikir mi ingat nyang lôn peugah lé lôn. Peue nyang teubiet lam babah lôn nyoe neuingat, itu namanya zikir. Kemudian lheueh neuingat neupike, neupike nyang lôn peugah lé lôn. 'Oh lheueh neupike, nyang keulhée baru tafakur. Meunyoe tafakur nyoe renung, renung nyang neupike dan nyang neuingat. Renungan nyoe, tafakur nyoe beurangkajan jeuet. Neuingat payah malam nyoe. Kemudian neupike juga demikian, neurenung adak singoh jeuet. Asai mantong ék neuseumike, neurenung adak buleuen ukeue jeuet. Watée neurenung pembicaraan tuan nyang neuingat nyoe, baru meurumpok saboh ilmu. Jadi na keusimpulan, na keuteuntuan, na tujuan malam nyoe neujak bak dakwah. Tapi meunyoe nyoe hana neupakée, saban lagée ureuëng plek ié ateueh leubue, saban lagée ureuëng trok ié ngon raga. Ulôn tuan hék peugah haba, mi sia-sia neujak deungoe, hana makna. Sabab mi dan sekalian, meunyoe kheun ureuëng tuha, ié saboh blang, ié seumayang saboh tima. Banyak pun kita bicara, tapi bila tacok sedikit yang manfaat, nyan keuh nyang berguna. Nyang peureulée mi tabicarakan malam nyoe, yang pertama sekali sesuai dengan tempat dan acara. Yang pertama sekali tempat nyoe pendidikan, dayah kecil-kecilan, dayah gampông. Tapi mi dan sekalian, meunyoe hana sa, hana sartoh. Meunyoe hana satu, tidak ada seribu. Meunyoe hana ureuëng peubuet oleh haba, kaum muslimin yang berbahagia, nyan hana mana yang lain. Jadi harus berhitung dari sa, dua, dan tiga sampai sartoh. Kaum ma dan sekalian asoe syeuruga, sabab geutanyoe mi uroe nyoe, nyoe pada saat uroe nyoe siat peureulée tapeugah. Uroe nyoe ilmu memang keumbang. Sabab teuringat lôn tuan pada tanggal 9 Dzulhijjah, thon ke-10 Hijriah, watée Nabi beurada di Arafah, geupeutreun ayat peunghabisan lé Tuhan, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nyan ayat peunghabisan itu ayat nyan. Ubena sahabat bandum seunang dan geumbira. Beumakna peujuangan geutanyoe seulama seukian ploh tahun uroe nyoe berhasil. Ka geustempel lé Allah sempurna. Tapi salah sidroe daripada sahabat Rasulullah, laén bandum keutawa, geumbira dan seunang, salah sidroe sahabat Nabi, yaitu Abu Bakar, geuklik watée treun ayat nyan. Geuklik meureb-reb ie mata. Geutanyong lé sahabat laén, "Keupeue neuklik?" Seudangkan nyoe meunentukan Allah ka geustempel buet geutanyoe ka berhasil dan ka peujuangan ka sempurna. Kheun Abu Bakar bak sahabat nyang laén, "Beutateupeue lé gata nyoe bandum, bila ilmu ka sempurna, agama ka sempurna, ibarat ie lam glah nyang peunoh. Ie nyan nyang peunoh hana mungken peunoh lé. Lambat laun ie nyan akan berkurang. Jadi, bila agama nyoe ka sempurna geunyatakan lé Allah, beutateupeue nyang pertama sekali geucok pulang geupuwoe keudroe geuh, yaitu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan geutarek kembali kepada Allah. Muhammad wafeuet meunyoe Islam ka sempurna. Kemudian Islam nyoe sedikit demi sedikit akan ancô kembali. Karena ka peunoh, hana mungken peunoh lé, pasti berkurang lambat laun." Ubena sahabat teuceungeung, geubeudôh geujak tanyong bak Rasulullah. "Beutôi Rasulullah nyang kata Abu Bakar, lagée-lagée nyoe, lagée nyoe peundapat Abu Bakar?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Abu Bakar Siddiq benar atas apa yang dikatakan Abu Bakar." Kaum muslimin berbahagia, nyang keujeuet lhée droe sahabat na nan yah geuh. Seudangkan Abu Bakar hana yah. Ipeugah lé sidroe ureuëng watée bak lôn na sekitar 15 thon nyang ka u likot di Langsa. Ipeugah jih awak Langsa. Ibeuet blah déh Kuala Simpang. Nan gampông jibeuet Halban Jati. Kitab ibaca Kadar Kum. Jih awak Langsa ipeugah bak lôn. Ibeuet blah déh Kuala Simpang. Nan gampông jibeuet Halban Jati. Kitab ibaca Kadar Kum. Ipeugah manusia nyang paleng awai tamong nuraka, Saidina Abu Bakar. Jadi ipeugah lé jih ureuëng nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar. Watée ipeugah nyan bak lôn, kaum muslimin berbahagia, hana lôn lawan deungon keukerasan. Bah hana peureulée geupeugah lé Imam Syafi'i, han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Bila tameudawa ngon ureuëng bangai, nyoe talu, bah Imam Syafi'i. Oh, tasimak logika han itamong lam akal, tapi keunyataan na beutôi. Lôn peugah keunyataan jih leubeh ureuëng tameudawa ngon ureuëng bangai nyoe talu. Gampông lôn jameun uroe jéh tahun-tahun 70-an ban-ban itamong TV hitam putéh. Watée nyan TV meunyoe taingat droe-droe nyang tuha-tuha, TV keunong pajak watée nyan. Sibuleuen pajak TV 500 rupiah. Watée nyan TV hitam putéh, peuhu peuudeb pakai bateri. Jadi gampông lôn na sidroe ureuëng geubloe TV, geupeubloe Honda CB 73, tank putéh, teuingat lôn tuan, 300 ribée. Geujak bloe TV bak Cina rakan keunoe u Bireuen. Geucok geupuwoe geupasang. Keumudian hana ka bayeue yuran, ka sithon leubeh ka hana bayeue 500 ribée, 500 rupiah sibuleuen. Ibeudôh awak kantô jak cok TV geuh nyan u rumoh. Bèk kacok TV lôn. Lôn poh keumeunyoe kacok. Ka lôn cok keu lôn, Pak. Droeneuh seulama neubloe TV, sithon leubeh hana bri pajak. Pajak TV 500 siuroe sibuleuen keunong. Jadi seulama sithon ka 6000 leubeh. Geupeugah lagèe nyan, ilôn hana bayeue iuran TV, peugah iuran 500 sibuleuen. Geupeugah nyan peue bayeue iuran, ilôn Honda lôn bloe TV bak Cinarakan Bireuen, nyan pat surat, hana lôn mutang. Peue iuran lôn bayeue. Kheun awak cok pajak TV, droeneuh bèk bangai, peugah. Nyan TV nyan icok iuran sibuleuen 500 rupiah, ibayeue keu awak meunyanyi Jakarta. Meuhana ibayeue keu awaknyan hana soe meunyanyi. Maka TV keunong iuran. Geujaweueb lagèe nyan, ilôn lôn bloe TV 350 ribèe yum jih. Wah meunan awaknyan cit dalam, meunyoe tueng soe, phon kon han lôn tueng. Lôn teupeue na jih dalam, maka lôn bloe dum nan meuhai. Meuhai keupeue? Lôn bloe tueng soe, sampai peue-peue mantong. Nyang keu iuran han lôn bayeue keu nyan. Meunyoe han bayeue iuran, lôn cok TV. Meunyoe kacok, kutak keu cicok. Meukiban cit, neupeubloe deungon bayeue lé gob. TV hana neupeubloe, iuran hana lôn bayeue. Pakiban cit teuma, kapeugah keudéh u Jakarta, TV lôn hana iuran, teuh lôn buka bèk deuh sapeue dalam sabab hana iuran. Jadi sehingga ibeudôh iwoe awaknyan, meunyoe icok geutai. Jadi keumbali tapeugah Imam Syafi'i gah bunoe, han jeuet meudawa ngon ureueng bangai. Talo dan ipakat meuleu. Karena ipeugah Saidina Abu Bakar nyan ureueng tamong nuraka, ureueng nyang peurtama tamong nuraka, lôn hana lôn bantah. Keubeutulan na gamba bak lôn peuet ôn. Lôn peuleumah nyang peurtama sekali nyang meugeuet ulèe. Nyan na katuri lôn, lôn peuleumah bak ôn peuet ôn. Nyoe na katuri ureueng nyoe? Lôn turi peugah. Ka tusoe soe nyoe? Lôn tusoe soe. Sahabat Rasulullah. Ka patéh? Lôn patéh. Ka peucaya? Lôn peucaya. Ka yakin? Lôn yakin. Nyang meugeuet tangkurak nyoe soe? Ali bin Abi Thalib. Nyang seureuban putéh soe? Utsman bin Affan, iba. Nyang beurawok putéh, misai putéh soe? Umar bin Khattab, iba. Lôn balek tanyong, keupeue kheun Ali bin? Yah geuh Abi Thalib. Utsman bin Affan, yah geuh Affan. Umar bin Khattab, yah geuh Khattab, boh ka lôn. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah geuh Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Kapeugah ureueng nyang paleng awai tamong nuraka Saidina Abu Bakar. Peue jeuet gobnyan hana yah ulôn tanyong? Nyang laén mandum-mandum na yah, pakon gobnyan hana yah gob? Ijaweueb dudoe nyan teungku rahasia Tuhan, ipeugah. Tacok keusimpulan, baik uroe nyoe atawa singoh, ureueng sabe-sabe dalam agama, wab han sép iéleumé, seuhingga han geumeungaku droe geuh bangai. Han geumeungaku, óh iteumanyong lé gob han jeuet geujaweueb, bék meuri bangai gobnyan, geupeugah ju rahasia Tuhan. Gob pih han teueng lé teuka teupeuleueh luweue Tuhan di rahasia. Jadi, iéleumé Tuhan hana rahasia nyang peureulée peugah. Iéleumé Allah nyang na dirahasiakan. Rahasia hana, nyang na dirahasiakan. Na nyang jeuet peugah barangkapat iéleumé Allah Taala. Nyang na nyang payah peugah i teumpat. Na óh lheueh tateupeue han jeuet peugah sapat. Meunyoe tapeugah bateue, kon rahasia, dirahasiakan. Contoh mi lôn bi paham bacut, nyoe sumber paké ureueng. Lôn bi paham ngat muphom ngat toe paham, menghampirkan paham. Laisa kamitslihi syai'un, Tuhan tidak menyerupai dengan sesuatu. Lagée nyan tapi kon nyan. Tanyoe na aneuk saboh aneuk inong. Umu 2 thon, lôn rhah ék, lôn rhah ié, lôn peusôk bajée, lôn com-com, lôn wa-wa, lôn peuéh sajan. 2 thon umu. Icok lé apai ubak Banda Aceh. 20 thon ipuwoe. Ka rayeuk, ka dara, ka gadis. Lôn kheun bak aneuk lôn, that trép iba lé apa keu banda aneuk 20 thon barô ipuwoe. Lé ureueng nyan beuet-beuet keu ayah rhah ék, ayah rhah ié, ayah peusôk bajée, com-com keu éh sajan lôn. Iba lé apa keudeh 20 thon ka rayeuk, that trép han tho kalon. Ci sulu keuneuk tanyong ubena ka rayeuk. Jeuet lom nyan? Han jeuet lé. Tapeukawen aneuk teuh umu lakoe 180 thon, jih umu 20 thon. Lheueh tapeunikah tapeugah nyoe ka éh malam teuh bék kapeuleumah nyan bak jih. Ka tuha lakoe, bah meunan keudeh. Jeuet tatham lom nyan? Meunyoe meunan kon rahasia, dirahasiakan. Bak ureueng han jeuet peudeuh até yah han jeuet peuleumah. Nyan ban iéleumé Allah. Jadi selalu ipeugah lé ureuëng itu rahasia Tuhan. Lôn peugah ilôn meunyoe meunan, Abu Bakar kon hana yah. Ali bin Abi Thalib, yah Abi Thalib, Utsman bin Affan, yah Affan, Umar bin Khattab, yah Khattab. Abu Bakar kon hana yah. Geupinah nama ayah lé Rasul, geupakée pangkat Siddiq. Makna Siddiq benar. Nyang kheun benar Abu Bakar, Rasulullah ka patéh lôn nyan. Lôn patéh ka peucaya. Lôn peucaya. Meunyoe meunan Ahlu Sunnah wal Jamaah nyang geupeutreun lé Saidina Abu Bakar dari Jabal Kubis. Taraweh 20 rakaat di bulan Ramadan nyang dilakukan oleh Abu Bakar. Miseue tanyoe hana buet 20, ka hana. Hanjeuet peugah, hanjeuet peugah, hanjeuet peugah salah. Meunyoe tapeugah salah 20, berarti salah Abu Bakar. Meunyoe salah Abu Bakar, salah Nabi, di Abu Bakar Siddiq keu ureuëng salah. Meunyoe salah Nabi, ka keu salah Tuhan. Ka geupeutreun ureuëng salah itu hau donya. Meunyoe trok bak tingkat Tuhan salah, le bak thot, bèk duek rumoh Tuhan. Nyoe ban ilmu mi lôn peugah, maka uroe nyoe macam-macam takalon ilmu dum lam donya nyoe, sehingga timbul perkelahian manusia dengan ilmu. Pemahaman han sép. Nyang keujeuet peureulée lôn peugah bak droeneuh aneuëk tadidik pertama dari dayah-dayah ubeut lagée nyoe karena pakon? At-ta'allumi fis sighari kan nubsi alal hajar, wa ta'allumi fil kibari kan nubsi alal ma. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar setelah dewasa laksana mengukir di atas air. Jadi bila aneuëk tatanom dalam agama masa kecil, sipaléh-paléh aneuëk singoh ituho gisa meuho woe. Droeneuh hana neujak neukalon, lôn trok bak teumpat lôn kalon. Meunyoe lôn peugah lagée nyoe, na lôn kalon, fa iza alimtum mislam syamsi fasyidu. Meunyoe deuh ka eu lagée moto timu jak u barat, barô jeuet saksi, maka lôn peugah. Meunyoe tabeudoh tajak u Medan uroe nyoe, hana 3 persen aneuëk-aneuëk ureuëng nyang meununtut ilmu agama. Khusus Sumatera Utara bék tapeugah jiôh lom ilée. Tapi di Aceh, insya Allah, tingkat 40 persen mantong ureuëng berkegiatan dengan agama. Bak gob hana lé. Demi Allah, keluarga lôn saboh di Medan, aneuëk abang lôn ka meuninggal. Lhée boh aneuëk agam, dua boh aneuëk inong. Meusaboh hana bak peundidekan agama. Meunan meuninggal gobnyan, mak dan sekalian, jinoe na harga rumoh 1,5 M harga jih di Mandala. Jadi uroe nyoe awaknyan rumoh na nyang kasoe, na nyang mabök sabu-sabu, macam-macam kejadian. Nyoe ateueh keluarga nyang takalon. Jadi sayang gobnyan hana geumeuarahkan aneuëk meusaboh bak pendidikan agama. Sabab mi dan sekalian, agama Islam untuk menyelamatkan manusia. Nyang keujeuet iteupeue lé donya uroe nyoe, nyoe donya uroe nyoe iteupeue. Negara yang paling banyak ureuëng Islam di Indonesia. Maka manusia lam donya, Yahudi jinoe lam donya nyang yö keu Indonesia. Uroe nyoe dua boh keukuatan raksasa berhadapan dengan Indonesia. Dua boh keukuatan raksasa berhadapan dengan Indonesia. Di ateueh dicengkram oleh Yahudi, budaya ai peutamong. Di miyueb dicengkram oleh Cina, rot ekonomi ipeuhanco. Jadi budaya ipeureuloh rot buet Yahudi atra Yahudi, Cina dari bawah ekonomi ipeureuloh. Geutanyoe Indonesia meuseupet umat Islam di tengah-tengah, menunggu kehancuran. Kaum muslimin yang berbahagia, nyang keujeuet ekonomi uroe nyoe jeuet neurasakan lé droeneuh. Nyang ipeugah di Indonesia sembilan naga. Sikureueng naga mi, Cina nyang terkaya di Indonesia sikureueng droe. Nyan ekonomi lam jaroe jih, maka ikheun sembilan naga. Nyan komunis. Awak komunis tujuan menghancurkan ekonomi. Nyoe jinoe jeuet neupareksa keu droeneuh. Uroe jéh geutanyoe Aceh peue takheun keu Jawa, Jawa pajoh gutée. Meunyoe na Jawa lam mantong beurubah, Jawa kontrak bak lurah Aceh. Nyoe jinoe neucirasakan ureuëng Aceh kiban ekonomi. Nyang keujeuet watée lôn peugah lé lôn kon gata haba, ekonomi ureuëng Aceh uroe nyoe ka lagée ureuëng meukilah boh. Tajeuet urot han geujeuet theun, tajeuet theun han geujeuet urot. Óh na barang hana meuhoba, óh hana barang meuhai. Nyoe model beukon ekonomi Aceh. Panen capli pai Padang Tiji uroe nyan di Laweueng 4 ribée han lagoe sikilo. Yum capi engkau pat 100 ribèe tu, bro. Bro, hana soe bloe. Panen boh teumeung Taiwan nyang pat lôn bloe ilôn icot batèe Bireuen, teuma 1000 rupiah hana gok sikilo. Hana meuhoba barang Aceh. Pineung meuliek kapeue di Aceh. Ubé-bé balèe nyoe geutan keutumbok pineung. Tapi hana yum pineung. 3000, 4000 sikilo. Brok beurôi. Mangko piléhan teuh. Jadi barang ureueng Aceh watèe na hana meuhoba, watèe hana meuhai. Watèe keumeukôh di Aceh neurasakan nyoe teungoh keumeukôh. Uroe jih kan watèe keumeukôh reutak lôn nyang tuha-tuha jép geuzu lam warong kupi péng, ongkoh keumeukôh. Aneuk muda lé keumeukôh jak u panton bloe silop dompet taloe krieng péng upah peurontok. Inong balèe lé keumeukôh jak u panton daster kutang BH jilbab bloe bajèe yatim péng upah peudeungoh padé. Lagot kupi paruek i gampông watèe keumeukôh 10 kilo saka saboh warong kupi keu ureueng keumeukôh. Kuéh inong balèe lagot 1000 krèk, trok bak peue nyang geucroh habéh. Meuhamo ekonomi watèe keumeukôh barokon mulai di Lueng Sa sampoe trok u Pantai Labu. Beudôh uroe nyoe jak peurintah teungoh beungoh. Watèe keumeukôh jinoe di Aceh, kupi hana lagot lé, kuéh hana tapajoh lé. Tatamong lam gampông, ta-eu ureueng agam bak warong kupi lagèe maté peurumoh dum. Duek dua tanyong bak boh pun haba. Nyang tarek meutem nyang keunoe meusoh, keunoe boh barô sama rata. Sadeueb ka abéh meukeuratan di Aceh. Nyang neupatéh keuneuk maté jeuet 200 ureueng Aceh. Tueng upah hana mupat lé. Kaum muslimin berbahagia, peue tapeugah, ci neupiké. Nyoe ekonomi teungoh dipeuancô nyoe lé Cina. Deungon hancur ekonomi manusia mumang lagèe mabök sungiek lam ié ceuko. Dia bekerja, nyoe tujuan komunis. Dia teuh dicengkram lé budaya Yahudi. Kaum muslimin berbahagia, watèe tahun-tahun politik, ureueng mita péng 10 ribèe mupake satu sama lain. Nyoe partai-partai politik nyang itamong kali nyoe le that nyang menyimpang daripada sebenarnya. Na nyang ata aneuk PKI. Bangga saya menjadi anak PKI, nyang ban igob. Kaum muslimin berbahagia. Nyang keujeuet mi dan sekalian, droeneuh bèk lé tinggal diam. Kon jak cok parang neuhasah neu ulèe, timak beureutoh utak. Persiapkan generasi dengan pendidikan agama. Karena pakon? Geutanyoe mi dan sekalian, ureueng geutanyoe Aceh, droeneuh ureueng Aceh, lôn ureueng Aceh. Lôn ka le asam garam nyang lôn pajoh, 74 thon ka umu lôn. Lôn masa Soeharto jidrop lé peulisi lé SGI 49. Bak lôn peugah haba, 49, karena Allah lhèe goe neutimbak. Maka asam garam ka le lôn tuan pajoh. Mak dan sekalian asoe syurga, nyoe geutanyoe uroe nyoe geutanyoe harus siap. Tapi peue tapersiap generasi akan datang. Karena pakon? Nyoe peureulèe motivasi kepada pesantren, dayah ubeut lam gampông, bèk sampai lagèe panyöt kureueng minyeuk, hidup segan mati tak mau. Sabab tanyoe meunoe lôn peugah. Nyoe sifeuet ureueng Aceh, geutanyoe ureueng laén mungken geutanyoe cit. Teuroyong bah urusan laén, ureueng laén. Tôb ulèe nyan urusan ureueng inong. Meunyoe tamong syeuruga, barô tapeugah nyan barô lôn-lôn. Nyan nyoe. Watèe rahmat barô keu geutanyoe, geutanyoe. Meunyoe bak beujuang hana geutanyoe. Kaum muslimin berbahagia, pakon lôn peugah meunan mak. Nyoe uroe nyoe donya ka akhé, tapi bèk neupiké keu kiamat. Tapeugah donya ka akhé, peue nyang geupeugah lé Nabi ka trok uroe nyoe peureulèe peugah. Ka nyata, kiamat bèk neupiké. Maté geutanyoe dua boh sunot treuk gohlom kiamat. Sabab jih le that mantong geupeutreun lam tanda nyang besar. Jadi gohlom trép mantong kiamat. Nyang peureulèe tapeugah, tanda keuneuk kiamat ka nyata. Kiamat teujadi. Nyang tapiké kon keu kiamat, keu maté droe teuh singoh. Pakon lôn peugah meunan? Geupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Gohlom seunang Yahudi dan Nasrani, sigohlom teungoh peugöt pernyataan teubiet lam agama tanyoe, kamoe lam agama awaknyan. Nyan uroe nyoe ipeutamong teuh budaya Yahudi mi keunoe u Indonesia. Sabab Yahudi nyang paleng yo uroe Indonesia, meunyoe Indonesia ka dikuasai, mudah-mudahan.